Bienvenido a Clase de Artes. En la descripción de este video encontrarás la liga a un cuestionario que podrás resolver mientras escuchas los sonidos de animales que se reproducirán en este video. Recuerda que es un cuestionario auditivo, por lo tanto, en este video no encontrarás imágenes. Tus respuestas podrás comprobarlas al final del cuestionario. Comenzamos.